Rhowch iddo foliant gogoneddus. Bendithiwch ein Duw o bobloedd, a seiniwch ei fawl yn glywadwy. Ac y mae Waldo Williams yn cyfarch ti, Duw. Ti yw ein hanadl, ti yw ei hedeg ein hiraeth i'r wybren ddofn. Ti yw'r dwfwr sy'n rhedeg rhag diffeithwch pryder ac ofn. Ti yw'r halen i'n puro, ti yw'r deifwynt i'r rhwysg amdanom. Ti yw'r teithiwr sy'n curo, ti yw'r tywysog sy'n aros ynom. Ac fe ganwn ni mae'r emynau gyda llaw. Y tair emyn gyntaf beth bynnag wedi cael ei dewis yn lleol ac geiriau gan pobl o'r ardal hon. Eifion Wyn a Ieuan o Lŷn. Yn gyntaf, yr emyn cyntaf, Efengyl Tangnefedd o'r rhed dros y byd. Ac ar ôl i ni ganu'r emyn, fe fydd Ron Williams agor y gair i ni yn darllen, ac fe fydd Jeff Williams yn arwain mewn gweddi. Wel, dymuniad Tom yw mod i'n darllen adnodau o Efengyl Marc, yr adnodau sydd ar ddiwedd y bennod, hanes gostegi storm. Ar diwrnod hwnnw gyda'r nos, dywedodd wrthynt, awn drosodd i'r ochr draw, a gadawsant y dyrfa, a mynd ag ef yn y cwch fel yr oedd.
Yr oedd cychod eraill hefyd gydag ef. Cododd tymestl fawr y wynt, ac yr oedd y tonnau'n ymdablu i'r cwch, nes ei bod erbyn hyn yn llenwi. Yr oedd ef yn starn y cwch yn cysgu ar glistog. Deffrwysant ef a dweud wrtho, athro, a wyt ti heb hidio dim ei bod ar ben arnom. Ac fe ddeffrodd a cheryddodd y gwynt a dywedodd wrth y môr, bydd istaw, bydd dawel. Gostegodd y gwynt a bu tawelwch mawr. A dywedodd wrthynt, pam y mae arnoch ofn? Sut yr ydych heb ffydd o hyd? Daeth ofn dirfawr arnynt, ac meddent wrth ei gilydd, pwy yn te yw hwn? Y mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo. Diolchwn i Dduw am ei air. Fe ddaw y gweddiau yma o wahanol traddodiadau. Gawn ni weddio. Yn gyntaf, y diolch cyffredinol o'r llyfr gweddi cyffredin. Holl alluog Dduw, Dad Trigarog, ffynhonell pob sancteiddrwydd a gras, diolchwn i ti am dy ddaioni ath gariad di derfyn tuag atom ni ar greadigaeth gyfan. Diolchwn i ti am ein creu a'n cynnal a'n hamgylchynu a thfendithion. Ond oedd holl roddion. Diolchwn fwyaf am i ti yn dy gariad sydd ti hwnt i'n gallu i'w fynegu, roi dy fab ein harglwydd Iesu Grist, i adfer ac i achau dynol ryw. Molwn di, Dad, am holl sianelau dy ras, ac am y gobaith o'r anid o ogoniant, goleia ein calonnau a'n meddyliau, a dangos i ni fawredd dy gariad, fel y byddwn yn ddidwyll yn ein diolchgarwch, nid yn unig am mawl ein gwefusau, ond gydag offrymiad ein bywydau, yn ymroddedig ac yn gyflawn yn dy wasanaeth. A gweddi o gyffes o'r eglwys Uniongred yn Ethiopia. Arglwydd pob sancteiddrwydd. Pan ddown yn agos at ogoniant rydyn yn ymwybodol o'n heogrwydd. Yn ymwybodol o eogrwydd ein pobl, mewn byd lle mae cymaint yn byw mewn caledu. Teimlwn ein bod ar goll, heb fedru gwneud dim na newid dim. Rwyt ti'n cynnig gobaith i ni, ond yr ydym yn ei ofni. Rwyt ti'n dwy'n geiriau bywyd i ni, ond mae'n geiriau ni'n llawn anobaith. Mae ein gwefusau yn aflan. Cyffwrdd ein gwefusau ath dan sanctaidd, glanhau ni a thynymaeth ein heogrwydd. Gwnaen calonnau yn barod i ddweud, dyma fi arglwydd, anfon fi. O arglwydd bydd gyda ni a bendithia ni, oherwydd ti yw'r un sy'n maddau pechodau. Ti yw goleuni ein heneidiau, ein bywyd a nerth, ein gobaith a'n amddiffynfa. A gweddi o gymuned yn Nicaragua.
O Dduw ein rhiant nefol, dysgodd Iesu ni i weddio deled y deyrnas. Mentrwn gwneud hynny, yn wyneb trais a thrachwant y bwystfilod rheibus sy'n ysbeilio bywydau dy blant. Ymunwn yng ngweddu ein brodyr yn chwiorydd ar draws y byd. Deled y deyrnas, deled yn fuan, i'r newynog, i'r rhai sy'n wylo, i'r rhai sy'n sychedu am dy gyfiawnder, i'r rhai sy'n byw gyda marwolaeth o ddydd i ddydd, yn byw gyda gofn, i'r rhai sydd wedi aros yn rhy hir am fywyd llawn. Ar hwy ni a mynedd i baratoi'r ffordd y dawd y deyrnas atom. Rhoi ni obaith fyna ddiffugiom wrth ei chyhoeddi a gweithio i'w adeiladu. Gweitha pob gwrthdaro, bygythiad a diffyg. Rhoi ni weledigaeth glir yn awr ein hangen, fel y cawn weld y gorwel, ac adnabod y ffordd a ddawath deyrnas atom. Mae gweddi gan gymor Cristnogol. Ac wrth i ni weddio am byd sydd wedi drawsffurio gan gariad Duw, gadewch i ni dreulio jyst ychydig bach o amser i ni feddwl am y bobl hynny, i ni'n gwybod amdenu nhw, i ni'n rhan o'i bywydau nhw, a nhw yn rhan o'n bywydau ni, a'r bobl hynny ni wedi clywed amdenu nhw. O Dduw, rhoi ni weledigaeth o'n byd fel y dymunau dy gariad iddo fod. Byd lle caiff y gwan i amddiffyn, a lle nad oes neb yn newynog nac yn dlawd. Byd lle mae manteision bywyd yn cael ei rhannu fel y gall pawb i mwynhau. Byd lle mae pobl o wahanol hil, cenedl a chrefydd yn byw mewn goddefgarwch gan barchu ei gilydd. Byd lle caiff heddwch i adeiladu a chyfiawnder, a lle caiff cyfiawnder i liwio gan gariad. A rhoi ni'r dychymyg i weld y byd hwnnw, lle mae bywyd yn ffynnu, a rhoi ni'r ffydd i'w adeiladu, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
gai croesawu chi gyd yr Oedfa o Fawl, a diolch i'r rhai sydd wedi bod yn trefnu mlaen llaw i wneud yr Oedfa hon yn bosib, yn lleol, a hefyd i'r whiz kids yma gyda'i offer, fel bod y byd, ydy hwn yn cael ei ffrindio? Wel, croeso i chi hefyd adre gyfeillion, i chi'n rhan o'r gynulleidfa, yn rhan o'r teulu. Diolch, Rodrig Eraint a pwy bynnag arall. Fe wneir casgliad yn awr at cymorth Cristnogol. Diolch yn fawr. Fe ganwn ni yr emyn nesaf, sef un fendith droen.
Wel, ni'n dod at funudau dwys yn y rhaglen, y cyfarfodydd blynyddol yn flynyddoedd. Pryd ni'n cofio yn hanwyliad a'r ffyddloniaid hynny a gollwyd gennym, ac yn ei plis nhw rhai o'n gweinidogion ni. A wnewch chi sefyll os gwelwch yn dda. Yr arglwydd a roddodd, a'r arglwydd a gymerodd y maes. Bendigedig fyddo enw yr arglwydd. Un peth a ofynnais gan yr arglwydd, cael byw yn hi yr arglwydd holl ddyddiau fy mywyd. I edrych ar hawddgarwch yr arglwydd ac i ymofyn yn ei deml. Oherwydd fe'n ceidw yn ei gysgod yn ei ddadfyd, am cuddio i mewn yn ei babell, am codi ar graig. Cofiwn gyda diolch, fywyd a gwasanaeth, Gwyn Boia, Jim Clark, Irfon Evans, Irfon Iorwerth Jones, T. Hywel Mudd, Islwyn Selby, Dyrinos Thomas, Wynford Thomas, a Menna Brown. Meddai Iesu yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd, yr wyf yn rhoi i chi fy nhangnefedd i fy hun. Pidwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a phidwch ag ofni. Gai ofyn i Iwan Llywelyn Jones i'n harwen i mewn gweddi. Os oeddech chi'n gallu, sefwch, os oes rhaid i chi eistedd, mae croeso i chi eistedd. Dwch i ni weddio. Arglwydd ein Duw, da ni'n troi ata ti yn enw Iesu Grist ac o dan arweiniad ysbryd glân. Yn diolch am dy fod ti'n noddfa ac yn nerth i bob un ohono ni ym mhob profiad mewn bywyd. Diolch am bod ni'n cael yn hamgylchynu gan dy gariad di yn gyson, a hynny drwy Iesu Grist. Ac fel da ni wedi clywed yn y gwasanaeth yma, diolch i ti am neges yr Efengil sydd yn cyhoeddi gobaith. Diolch i ti am oleuni, a diolch i ti am nerth yr un sy'n atgyfodiad ac yn fywyd, a bod pwy bynnag sy'n byw ac yn credu ynddo ef, marw yn byw eto. A da ni'n diolch i ti am y sicrwydd yna. Da ni'n cyflwyno i ti deuluoedd sydd mewn hiraeth heno. Da ni'n diolch i ti am yr enwa a glywyd ac am eu gwasanaeth nhw a'i gweinidogaeth nhw ar hyd y blynyddoedd. Diolch i ti am y donia gwahanol oedd yn perthyn iddyn nhw. Diolch i ti am yr hwyl a'r tynnu coes oedd yn perthyn iddyn nhw. Diolch i ti hefyd am eu bod nhw yn ei gwahanol ffyrdd wedi dy wasanaethu di wrth wasanaethu i pobl. A diolch i ti am yr eglwysi hynny gafodd y fraint o gael eu cwmni nhw ar ardaloedd hynny yn hanes pob un ohonyn nhw. Da ni'n cyflwyno y teuluoedd bob un ac yn gweddio arglwydd ar eith gysur di yn Iesu Grist i cyrraedd nhw a'i cofleidio nhw. Ar un pryd, da ni'n cyflwyno i ti'r gweinidogion hynny sy'n methu bod yma heno. Ac yn gofyn yr un weddi i ti
ar eu ti hamgylchynu nhw gan rym dy gariad di. Mi fedrwn ni feddwl am rai arglwydd, mi rwyt ti'n gwybod am bawb. Mi rydyn ni'n cyflwyno i ti hefyd bawb arall, pob aelwyd sydd mewn trallod heno. Pob aelwyd sydd yng nghanol gweiledd heno. Clyw yn gweddi ni drostyn nhw. Grist, ffisigwr mawr y byd, down ata tan doluriau i gyd. Anadla arnom ni o'r nef, faln dy drigaredd, dawel gref, pob calon ysig, boed yn dyst, fod hedd yn enw Iesu Grist a Iesu Grist yn unig. Ac yn ei enw fo, y gofynnwn ni'r weddi hon a phob gweddi ddistaw. Amen. Gallwch chi eistedd. Ers y cyfarfodiad blynyddol y llynedd yma i 5 o weinidogion o'n plith ni wedi ymddeol, wedi mae'n meddwl bod un ohonyn nhw gyda ni yn y cyfarfodiad yma, ond gai enwi y Parchedig Brenig Davies, y Parchedig Gwyn Elfyn Jones, y Parchedig Trevor Jones Morris, y Parchedig Christopher Owen a'r Parchedig Gethin Rhys. Ac mae'n siŵr yn bod ni i gyd yn dymuno'n dda iddyn nhw, yn diolch iddyn nhw am eu gwasanaeth, ac yn dymuno'n dda iddyn nhw ac yn gobeithio cael nhw ymddeoliad dedwydd a da. Mae'n bleser gen i Mr Llywydd i gyflwyno i chi un sydd yn newydd yn yn gwasanaeth ni, ac mae'n dda calon gyda ni weld y Parchedig Helen Wyn Jones yn plith ni, sydd yn weinidog gyda'r Eglwys Presbyteraidd Cymru, ond yn ystod y flwyddyn ddiwetha wedi cymryd gofal un o'n heglwysi ni, sef Eglwys Ebenezer Hen Golwyn yng nghyfundeb Gogledd Arfon. Y Parchedig Helen Wyn Jones, Mr Llywydd. Gai alw nawr ar y Parchedig Carwyn Sidel i gyflwyno tystysgrifau i bobl yn ymwneud â fforddiant. Diolch Carwyn. Diolch yn fawr iawn. Barchus Llywydd, mae'n bleser gen i gyflwyno enw 4 o unigolion yn plith ni, sydd yn ystod y flwyddyn wedi cwblhau yr hyfforddiant i gymhwyso fel pregethwyr cynorthwyol cydnabyddedig. Y cyntaf, os gael cyflwyno iddi hi, y dysysgrif hon drwydda chi, ydy Carin Davies o Eglwys Ebenezer, Llangybi, cyfundeb Ceredigion. Carin, dymuniadau da i chi, llongyfarchiadau. Diolch i chi. A'r ail ydy Arwyn Owen Hughes o Eglwys Soar Nefyn, cyfundeb Llŷn ac Eifionydd. Yn drydydd, Megan Lloyd Williams o Eglwys Salem Porthmadog, cyfundeb Llŷn ac Eifionydd. Ac yn anorfod yn i'w hapsynoldeb hi heno, dyn ni hefyd yn llongyfarch Sian Meinir, Bethel Penarth, cyfundeb De-ddwyrain Cymru ar gwblhau'r hyfforddiant hefyd. Diolch i chi. Wedi ni ganu yr emyn nesaf, fe fydd y Parchedig Tom Evans
wy'n chwerthin achos dim ond un Tom si, Tom Davies, a un Twm si. A wy'n embaras nawr oherwydd oedd gen i nodiadau mwyn cyflwyno y gŵr amryddawn rhyfeddol hwn. A fi wedi colli'r nodiadau. A fi'n siŵr bod e'n hapus am hynny. Oedd Ron a Twm a finne yn y coleg gyda'n gilydd 59 o flynyddoedd yn ôl. Wnaethon ni gwrdd â'n gilydd. Fi'n gwybod, siglwch eich pennau, wi yn gweud y gwir. Fi'n gwybod bod ddim yn edrych yn ni. Bydd rhai o'n chi yn adnabod Twm, allai ddim galw ti'n Tom, a bydd rhaid i ti faddau fi, a croeso hefyd i Marilyn, a Marilyn sydd yn edrych ar ôl Twm. Fe'r tri ohono ni yn y coleg coffa, a enough said, does dim angen dweud dim byd arall. O'n i'n ddrwg iawn y tri ohono ni. Fe ordeiniwyd Twm yn weinidog i Iesu Grist yn Tymble Uchaf, yn Bethania Tymble. Wedi hynny fi'n gweithio i Cymorth Cristnogol am rhai blynyddoedd. Wedi leoli yn Aberhonddu, yn ysgrifennydd rhanbarth ac yna yn swyddog addysg yng Nghymorth Cristnogol dros Cymru. A fyddes i ddilyn i'r swydd ysgrifennydd rhanbarth, symudodd ymlaen a gadael lle i fi ddod fewn i Gymorth Cristnogol. Fe symudodd Twm o Gymorth Cristnogol i'r BBC, i'r adran crefydd yno, ac oedd byddech wedi clywed ei lais yn cyflwyno bwrw golwg oedd pryd hynny, nifer o raglenni ac yn cynhyrchu raglenni eraill hefyd. Ac ar ôl hynny fe fi yn dysgu ac yn rhan hefyd o'r corff rheoli Coleg y Drindod yng Nghaerfyrddin. Ar ôl ymddeol, fe gymerodd ati fod yn gaplan gwirfoddol yn y fyddin. Yn y fyddin? Na ge. Gyda'r heddlu. Sa'n credu Tom wedi bod yn gaplan yn y fyddin. Drian o'r fyddin wedyn ni. Yn gaplan gyda'r heddlu. Ac o ddifri, oedd e'n peth cymharol newydd. A fe weithio Tom yn eithriadol o galed i gael caplaniaethau mewn sawl gorsaf heddlu ar draws Cymru. Ac Tom, ar ôl chydig o flynyddoedd, ddaeth yn bennaeth y caplaniaid yng Nghymru, ac yn fwy na hynny yn ymgynghorydd ar gaplaniaethau o fewn yr heddlu. Ac oedd yna barch ar uchel dros ben i'r gwaith oedd Twm yn ei wneud gyda pobl oedd yn gwasanaethu mewn amgylchiadau digon anodd ar y degau. A llawer ohonyn nhw'n tystio bod Twm wedi gwneud y gwahaniaeth mowr iddyn nhw yn y ffordd oedd yn eu bugeilio nhw ac yn eu caru nhw. Ffrind agos, gwas da i Iesu Grist. Ac ar ôl i ni ganu'r emyn, nesaf yma, fe fydd Twm yn pregethu y gair.
Mae'n siŵr nhw chi gyniatau fi I ddiolch I Jeff a Ron am gymeryd at y rannau arweiniol. Cyfoedion fel wedodd Jeff o ddyddi y coleg, ac mae wedi bod yn hyfryd iawn. Gwerthfawrogi fe'n fawr iawn iawn beth chi wedi gwneud I fi hynna. Mae wedi bod yn ddwyrnod arbennig iawn yn diwy. Wy'n falch mod I wedi dod I ni wedi clywed am brosiectau a syniadau yn ystod y deuddeg diwethaf yma. Ac I ni wedi cael yn symud hefyd yn emosiynol gan Iasmin yn gynharach heddi. I ni'n gorffen y diwrnod, wy'n edrych mas trwy'r ffenest ac wy'n gweld y môr ac mae'r dydd yn dirwyn I ben. Mae rhaid I fi gyfadde o'n I wedi meddwl am hynny pan nes I ddewis y testyn, ond mae'n ddrawiadol yr iwolwg, oherwydd yr adnod gyntaf na ddarllenodd Ron dwi am aros gyda. A'r diwrnod hwnnw, gyda'r nos, dywedodd wrthynt, awn drosodd i'r ochr draw. O'n i'n gofyn I Jeff sed I treal dron to, a oedd e'n cofio yr anerchiad, y pregeth siars gython ni yn y coleg, y flwyddyn o'n i'n gadael nôl yn 1969. Mae Jeff yn cofio, ond mae'n pallu dweithau. Wyt ti'n cofio, Ron? Wyt, paid y gweud. Wy'n cofio'r prynhawn yn iawn. Prynhawn a dywodd I ôl arna I gweud y gwir, yr athro T.J. Morgan o Brifysgol Abertawe gath y gwahoddiad gan y prifathro diweddar WT Pennar Davies I ddod a roi'r pregeth siars I ni. A'r person gymerodd yr athro Morgan y prynhawn hwnnw oedd neb llai na'r diweddar barchedig R.G. Berry o Waelod y Garth. Os ydych chi am y ddarlith yn llawn, mae yn rhifin cynta ysgrifau beirniadol. A gen I gopi o'r dyddiau hynny, a mae'n gopi dwi'n dal I droi iddo fe, dwi'n dal I droi i'r ddarlith yna hefyd. Oherwydd, mae yna bethau mawr yn cael I dweud mewn brawddeg neu ddwy. Gai rannu peth o'r stori gyda chi. Be sydd da ni yw dyddiadu'r hen wenidog. A gallwch chi ddychmygu'r hen wenidog yma, wel, tian oedran ni fydde fe siŵr o fod yn y cyfnod hynny. A mae'n eistedd yn ei stydu gyda'r nos a'r nos Sul, ac mae'n edrych uwch ben y lle tân, lle mae yna lun o'r Iesu I feistr mewn ffram. A mae'n siarad ar llun yma. Ac wrth edrych ar y llun, mae'n dweud hyn. 1930 medd R.G. Berry yw'r flwyddyn. Dechrau colli fy niddordeb. Nid yn ddo ef, ond mewn theoriau amdano. A chi'n gwybod, ni'n glyfar yn dyn ni greu theoriau. Ond boes mae mwy i'r ffydd na theoriau hefyd. Mae fe mynd mlaen I 1936, a medd R.G. Berry yn ei ddyddiadur dychmygol. Cadw noswyl heno ar ôl dy bregethu di am 2 mlynedd a 20. Bues yn y ffram yn uwch ben y lle tân, dydd fordeinio. Mae'n hen bryd y dydynnu o'i honni a'n llosgu. Maddau I mi am dy fframo mor aml yn fy mrygethu. I ni gyd, ac I ni fel yn ei bynwyr, yn credu yng ngweinidogaeth yr holl saint. Ni dim ond ni sydd yn honni'n bod ni wedi cael yn ordeinio. I ni gyd yn credu fod gennon ni ran allweddol yn y weinidogaeth Cristnogol yma. Pob Jack One ohono ni, fel aelodau o Eglwys Iesu Grist. Ac wy'n siŵr yn bod ni gyd hefyd wedi ddodi fe mewn ffram ar y digau ac wedi gadw fe no.
pan edrychwch chi ar fywyd Iesu. Mae'r Iesu'n cynnig gweinidogaeth newydd i'w bobl. Ffordd newydd o ddod o hyd i'r dwyfol yn y byd yr oedd e'n rhan ohono. A gai fentro dweud, mae dyna yw'r sialens a'r galw sydd arno ni hyd heddi. Ydy dod o hyd i'r ffordd newydd honno, o gyflwyno'r dwyfol i'r genhedlaeth i ni'n rhan ohoni. Oedd y disgyblion wedi cael diwrnod eitha busi, ond wedi bod yn gwneud tipyn bopeth gyda'r Iesu. Ond wedi gwrando arno fe'n dysgu, oedd wedi sôn am ddameg yr heiwr, oedd wedi bod yn sôn am bwrpas damhegion. Oedd wedi bod yn ddwrnod eitha trwm. Oedd hyd yn oed wedi sôn wrth y bobl am oleuni dan Leicester. Ac oedd wedi rybyddio nhw o'r peryg, cadwch i'r goleuni na i'ch chi'ch ynan, di bod werth dim. Mae'r goleuni i'w rannu. Dameg yr had yn tyfu. Dameg yr hedyn mwstard. Wel, ond nhw wedi cael gwledd yn dod nhw'r gwrandawyr. Ac mae ar ddiwedd dydd, pawb wedi blino. Arntwch chi a fi, wy'n siŵr fod y disgyblion a fydde'n dda dan fod e wedi gweithio nhw, ewch boes. I ni wedi gwneud diwrnod da o waith, ond yn hytrach na ganfon nhw i ffwrdd, mae fe'n dweud, gadewch i ni fel tîm i fynd i'r ochr draw. O'i nabod nhw wrth ddarllen y Beibl, dwi'n yn siŵr iawn i bod nhw'n or-awyddus i fynd i'r ochr draw, oherwydd oedd mynd i'r ochr draw o'r môr yn golygu bod nhw'n mynd i fynd at bobl bach eitha od, wahanol i chi a fi. Wel, ti chi ddim yn od, felly bod fi'n od. Ond mynd i'r ochr draw mae amynu i bod nhw'n gwneud. Ac mewn i fuddod, wrth gwrs, maen nhw'n bwrw ati. Ac eich chi'n cofio'r stori'n digon da, mae'r Iesu'n cysgu yn y styrn, ar y glistog. A tra bod e'n cysgu, mae yna storm yn codi. A gwynt ar glaw, gymaint o law nes bod y bad mewn peryg o suddo. Wy'n siŵr i bod nhw wedi dyfaru fyddhau iddo fe y foment honno. Ond i fyddhau wnaethon nhw. A be ni'n ei weld fan hyn wedyn eich chi'n gweld yw technoleg rodri. Mae'n mynd dan iawn na ni. Be ni'n ei weld fan hyn ydy'r Iesu'n siartho i disgyblion. Doedd hi ddim yn fywyd rhwydd i fod yn ddisgybl i'r Iesu. Achos oedd e'n galw arnyn nhw bob awr o'r dydd yn dod. I wneud pethau na fydden nhw ddim wedi breuddwydio i gwneud i hun yn o bosib. Awn drosodd i'r ochr draw. Mae'r cymal yma arwydd o cad pwysig yn ei gyd-destun ac hefyd yn ei gyd-destun diwynyddol. Ar y wyneb, gallu dweud mae digwyddiad naturiol sydd yma. Ond o edrych yn fynylach, gwelir fod yna ystyr ysbrydol symbolaidd yn ogystal. O groesi'r ochr draw, mae'r disgyblion yn dod i sylweddoli bod nhw'n mynd i ganol sefyllfa beryglus, anrhefnus ac anghyfarwydd. Anghyfarwydd. Dyn ni ddim, fel disgyblion yn aml, yn fodlon cydnabod bod ni mewn sefyllfa anghyfarwydd. Beth ni'n neud mewn sefyllfa anghyfarwydd yw bwrw ati yn y gobeith lwyddo ni. Ond mae hwnna beth peryglus yn ddo hunan, yn diwe. Mae rhaid darllen y sefyllfa a paratoi ar ei chyferi. Cofiwch nawr, i ni'n sôn fan hyn yn dyn ni am ddarn o ysgrythyr ysgrifennwyd rhyw
20 mlynedd wedi i'r Iesu gael ei groeshoelio. A wi'n meddwl yn ymwneud amdanyn nhw fel Chinese whispers, chi'n gwybod? Byddai'r stori wedi dechrau fel un stori ac yna oedd hi'n cael ei ffasio ymlaen, ac oedd yna bach o lastig yn mynd iddi, oedd hi'n mynd yn wahanol stori, ac fel ni'n darllen yn yr Efengylau, mae da ni nifer o straeon am yr Iesu ar môr, a'r disgyblion gyda'r Iesu ar y môr. Ond ni ddim yn gwybod yn iawn beth oedd y gwirionedd neu beth oedd y sefyllfa debyg ar y pryd. Ond oedd hi'n stori chi'n gweld fydde'n gysur i'r eglwys foren ar pwynt. Fod yr Iesu'n gallu'r dod i ganol problemau bywyd beunyddiol ac yn medru achub y sefyllfa ac achub i ddisgyblion yn ogystal. Does dim dwywaith bod y Cristnogion cynnar eni wedi dod o hyd i gymorth a chysur a chadernid ffydd hefyd drwy fyfyrio a gwrando ar y stori syml hon. Sef bod angen iddynt ddal i ffydd yn Iesu, nad oedd gyda nhw yn gorfforol. Os newch chi symud mlaen i'r darlleniad nesaf, i chi yn mynd i ganol problemau. Oherwydd, i chi'n dod wedyn yn erbyn y stori o'r Iesu yn iachau'r dyn oedd ym meddiant cythreilied. Wedi anghofio'r awdur, neu'r esboniwr, Binding the Strong Man yw'r llyfr, a'r strong man yw'r dyn ymlith y beddau. O'r storiau, hwnnw wedi gwrando arnyn nhw i ganol y storm, mas i ganol un o broblemau mawr y byd. Ac o'n nhw siwr yn gofyn pam. Chi'n gyfarwydd yr enw Tisa Balasuria? Mae'n swnio fel tablet, yn dyw e? Wel, llyncwch chi, os dawch chi ar draws y llyfr, Tisw Balasuria. Diwynydd Catholig yn Sri Lanka yw Tisw Balasuria, ac mae wedi sgrifennu llyfr pwysig iawn ar ddiwinyddiaeth Mair Forwyn, neu'r Forwyn Fair. Ac os na gofiwch chi ddim byd arall hyn, o triwch gofio'r frawddeg yma. Medd Balasuria, Jesus did not come into the world to comfort the disturbed, but rather to disturb the comfortable. Jesus didn't come into the world to comfort the disturbed, but rather to disturb the comfortable. A dyna mae e'n neud fan hyn, yn dyfe? Oedd y boys, siwr mel yma fwy da i hwn, mae'n gweud, drychwch ar y dyrfa, yn dyn ni'n bobl bwysig, 12 ohono ni'n dilyn y dyn pwysig hyn. A maen nhw'n teimlo'n eitha cyffyrddus i byd, ond mae Iesu yn troi byd bwch nhw ar ei ben yn diwe, yn y bad. Brofon i hwnna'n do prynawn yma, gyda Iasmin. O'n i'n eitha cyffyrddus gen i ddechrau siarad. Ond mi'n credu fod pawb dan deimlad wedi ddiorffen. Defnyddiodd Iesu Iasmin i'n gwneud ni yn bobl anghyffyrddus yn byd. Does dim byd o'i le yn hynny. A wy'n meddwl fod cael yn cynhyrfu ambell waith yn beth pwysig. Fel wedes i'n gynharach, dyn ni yn euog o fframo Iesu, am yn bod ni am gisio i reoli fe, a'i wneud Iesu dyn ni am iddo fe fod.
oedd rhywun, wi'n mynd cofio pa gyfarfod yn y dyddiau diwethaf yma ni yn ddo, oedd soniodd rhywun am yr angen yn te i gyfrannu at newid. I gyfrannu at newid. Newid y sefyllfa i ni yndi. Meddwl am gymorth Wisnogol Jeff, wy'n cofio bod yn rhyw steddfod yr urdd. Yn y gogledd mae'r hwle oedd hi. A wy'n lle gweld y groten fach yma'n dod ymlaen. Oedd hi wedi gweld rhyw boster dyn ni. Rhywbeth ar newid oedd e. Ti'n iawn. Wedi dod yn prompter da fi. Tith yr HF, mae'n bwysig. Ni wneud wahaniaeth. A mae'r groten fach yma lan y tai. Ac oedd eich chymod rhyw fag bach am ei goddf i chi'n gael mewn eisteddfodau. A mae lan a mae rhoi llaw fach beth oedd hi, 11 mlwydd oed. Sgysodwch fi, meddai, faint sydd angen i fi i roi, i fi gael newid pethau. A chi gwestiwn, i ni'n chwarae'n saff. Iesu sy'n mynd i newid pethau, meddyn ni. Wel, ie. Wy'n cofio'n grwt yn Llambed cyn mynd i'r coleg. Rhyw foi'n dweithio i, don't worry, meddai fe, the battle's been fought, the battle's been won. Cystela gweud, ti ddim byd i wneud nawr, dim ond eistedd lawr ac aros. Pam gwydwch chi ni'n gweddio deled dy deyrnas am y bod ni'n dal i ddisgwyl iddi ddod. Dwi ddim wedi cyrraedd don llawn. Mae wedi dod mewn rhannau, mewn darnau. Oedden ni'n barod i ofyn y cwestiwn, faint sydd angen i fi i roi o'n hunan mwyn wneud gwahaniaeth. Chi'n gweld, ni'n byw, ni wedi sôn to yn ystod y dyddiau diwethaf am y cyfnod rhyfedd mae ni'n byw ynddo fe. Jeff yn olrhain peth o'n gyrfau, wy'n ei weld e fel hyn. Mae'r holl gyfleoedd na ges i wedi rhoi cyfle i fi groesi i'r ochr arall. I fynd at bobl falle na fydde ddim wedi dod i'r capel. Dod i gyffyrddu a dod i adnabod bobl. Y gwirionedd yw, chi'n gwybod, os ydych capel chi'n debyg i'r capel dwi'n mynd iddo yn Sir Gar, mae mwy yn absennol na sydd yn bresennol ar bob sul yn dos. Mwy pwysicach na hynny hyd yn oed yw. Mae yna bobl sydd wedi peidio a dod a wedi peidio a perthyn i'r eglwys erbyn hyn. Chi'n gweld, mae rai o gyn-ffyddloniad yn capelu ni, yn blant, cynnyrch yn ysgolion sul ni, bellach, wedi symud i fyw i'r ochr draw. A'r gwirionedd yw, dyn ni ddim yn gwybod sut mae'n mynd draw atyn nhw i ddechrau cyfathrebio'r newydd â nhw. Mae rhain o'ch chi'n ymwybodol yn mod i'n meddwl, mae gen i feddwl uchel iawn o gymuned a Iona yn yr Alban. Ac oedd ar y bucket list, ges i gyfle i fynd draw i'r ynys rhyw 2-3 haf yn ôl, a dyna chi brofiad oedd cerdded tir yr ynys fach hwnna. Un o gyn-mordeniad y gymuned, John Philip Newell, mewn llyfr diddorol, gwerthfawr hefyd, o ran i gynnwys dwi'n meddwl, nid o ran i gost. Teitl y llyfr yw Christ of the Celts, Crist y Celtiaid. A dyma mae e'n ddweud yn un o'i dudalennau agoriadol. There is widespread disillusionment, meddai fe, within the Christian household today. And by Christian household, I'm not referring solely to those who attend. Not those who attend church. I'm including the much vaster number of us
who've grown up in the Christian family or Christian household, who choose to have little to do with the church. There is despair about much of what Christianity has to offer. So many of its teachings and practices seem either irrelevant to the deepest yearnings of the human soul or flatly opposed to them. Why? Is it not in part because we've been taught to disturb our deepest yearnings rather than to see them as sacred? And is it not also because we've been given the impression that Christ comes to subdue or dent our deepest desires rather than to nurture and heal them? Mae'n dweud yn dyw e, mae'n dweud y gwir wrth gwrs. Y bobl na sydd yn byw ar ochr draw, who have little to do with the church. Medden ni. Ond gwrandwch ffrindiau, dwi wedi cael cyfle i groesi ar ochr draw i gwrdd yr rhain nhw. A maen nhw'n fobl ffein, cofiwch. Dyn nhw'n cweit yn deall beth wyt ti a fi yn neud fan hyn. Ac ar y degau, cofia, bydd yn onest, dwi ti na fi ddim yn siŵr beth i ni'n neud ma chwaith. Arferiad, traddodiad, wastad wedi bod. Ond maen nhw wedi gweld trwy'r nonsens na. A maen nhw wedi gweud, dyw hwn ddim yn ddigon, boes. I ni angen mwy. Andrew Root, Evangelism in an Age of Despair. Hope beyond the failed promise of happiness. The failed promise of happiness. I ni'n byw, fel dwedes i, mewn dyddiau anodd a thorcaloni stormus, cos amynwch chi. A mwy felly wrth i ni sylweddoli bod ein nod o geisio llawenydd a llwyddiant yn ymbywydau wedi'n gwneud ni'n stressed yn bobl gofidus, unig ac yn isel yn ysbryd. Chi'n gweld fe'n cyflyru i feddwl fod cyfoeth, eiddo, llwyddiant, bwysigrwydd, enwogrwydd, digon o bopeth yn mynd i'n gwneud ni'n bobl hapus. Dyw e ddim, ydy e. Dyn ni'n digwydd bod yn ffrindiau a brawd y diweddar Jethro'r comedian. Nawr, prydwch sa'n cefnogi Jethro, achos mae fe'n eitha glas. Neu oedd e. Ond Mel i frawd fydde gyda'r cyntaf i ddweud, mae e siŵr o fod medde Mel gyda'r dyn cyfoethoca yng Nghernyw. Ond mae e hefyd y dyn mwyaf anhapus yng Nghernyw. Digon o bopeth. Ond oedd rhywbeth allweddol ar goll yn ei fywyd e. Gai roi e fel un, dwi ddim yn cofio pryd ddechreuais i ddilyn Iesu. Wy'n cofio'n grwt 6 mlwydd oed, adeg o, chi'n mynd i gweithio nhw dran ni mas i'r flwyddyn nawr. Blwyddyn oedd hi coroni'r frenines. Chi benthyg bysedd yr ifo. Ag Thomas Bryn Gwyn yn gofyn i fi, a machgen i medde fe oedd y judge, ond i wedi gwisgo lan, credwch neu byd o fel jockey. Sir Gordon Richards, the jockey ar y pryd, fe oedd yr un enwog. A fi oedd Sir Gordon Richards. Ag medde Mr Thomas Bryn, beth wyt ti moyn bod ymachgen i pan dy fi di lan? A wy'n cofio pipo lan ar y feddelam yn corole, a wedes i pregeth wrth. Mewn blynyddoedd wy'n cofio mynd i gwrdd a swyddog gyrfaoedd yn ysgol Llambed. A mi enwi fe rhag ofan fy perthynas dy fe'n gwrando. A beth wyt ti'n meddwl wneud wedi gadael yr ysgol? Wel, wy'n ystyried mynd i'r wenid. Machgen glân i meddwl am rhywbeth gwell na ni di.
penna'r droi cyfle. Gael cyfle i wrando ar T.J. Morgan. Cyfle i weld y ffram na. A chyfle o fewn dim i ddweud, not on my watch. Mi dyna i di o'r ffram. A mi ddilynau di i ble bynnag rwy ti'n mynd. R.G. Berry, diolch i ti am y darlun. Y môr. Chi wedi darllen llyfr John Ortberg? If you want to walk on water, you've got to get out of the boat. Iawn, dwi? Os ti moyn cerdded ar y dŵr, mae'n rhaid i ti ddod allan o dy fad. Ac os ydyn ni am wneud rhywbeth fel eglwysi, mae'n rhaid i ni ddod mas o'r badau bondi grybwyll yma, i ni'n dal yn sownd ynddyn nhw. Dim ond wrth ddod mas o'n badau, y gwelwn ni'r eglwys yn tyfu unwaith to. Dim ond drwy ddod allan o'n badau, y gwna'n ffydd ni ddatblygu a thyfu unwaith to. Rhaid dod allan o'n badau neu mi wnawn ninnau barhau i wywo a marw fel nath y genedlaeth ddiwetha yna. A dod allan o'n badau yn rhan anatod o fod yn ifydd yn galwedigaeth fel dilynwyr i Iesu. Fydd John Gwilym a Dyfrig yn gwybod, fyddwch chi'n gweithio mas pwy stad 2 oedd hi. Stad 2 nepell o'r capel lle ddechreuais i a John yn gweinidogaeth. Le ma... Pwy oedd yn nawr? John, Dyfrig ychan, ti, fes ti na fyd, do, o'n i'n gwybod fod ti'n bod na. Yn gweinidog, wy'n cofio galw rhyw brynhawn i ymweld. Galwyd ar aelodau, iawn, mynd symud mlaen, symud raw i dir, chod raw y ffordd, oedd y tad yn ddiacon yn y clwb y gweithwyr yn Crossans. Môr ddylanwadol oedd e, pan oedd hi'n dod i ddewis dyddiad parti Nadolig yn Capel Bethania, o'n i'n goffod gofyn i'r teulu na pryd mae parti Nadolig y clwb, yn lle fod ni'n cael clash. Oedd rhyw 6 o blant na siwr o fod. Teulu hyfryd. Ddim yn gyfoethog, fel ydych chi ddychmygu. Ond Mrs Davies yn gwybod faint o'r gloch oedd hi, cofiwch. Oedd hi'n gwybod faint o'r gloch oedd hi'n well na'r aelod o'n i newydd adael. Pam mae'n gofyn i fi, oeddech chi wedi galw i weld Mrs Rogers? Na. Dyw Mrs Rogers, meddwn ni dan yn anal ddim yn aelod gyda ni. Mrs Rogers yn wael iawn. Bosib. Dyna'r profiad mwyaf gwyfreiddiol ges i Methania oedd fod gyda Mrs Rogers. Am y ddeuddydd drif i oedd i byw, wedi Mrs Davies sôn amdani. Nhw'r ochr drawch, dyn nhw'n dod i'r capel. Dyn nhw ddim byd i wneud â ni. Merch fach arall, dim llawer o amser yn ôl, beth oedd hi, dyw hi ddim yn 10 to, siwr o fod oedd hi'n un o gynnyrch plant yr ysgol Sul. A mi drwyddi lan yn y capel rhyw fore di Sul, a mae fi'n digwydd gofyn iddi, pwy i chi ac o ble chi'n dod? A meddai, ges i'n magu'n yr ysgol Sul yma. O? Dechrau siarad wedi Oedfa. A meddai, wyddech chi, dwi wedi dechrau yn ffordd mae droion dros y flwyddyn neu 2 diwetha. Ac dwi wedi troi nôl bob tro. Oherwydd o'n i'n meddwl, beth fydd y bobl yn feddwl pan wylan nhw fi'n troi lan?
Yr union aelwyd ddyle fod yn ei chroesawu ddi a brechu agored, oedd hi'n sicr fod yn y groeso iddi. Be mae hwnna'n dweud amdano chi a fi, dwedwch? Oedd hi wedi mynd yn blentyn yr ochr draw. Mae'n dad a fi adrodd, mae wedi draw i'r ochr hyn nawr. Chi'n bod, i ni wedi colli cyfleoedd yn dyn ni. I ni wedi colli cyfleoedd am bod ni'n gyffyrddus yn ymbaду. Dyddi y cymorth Gristnogol to lawr yn cwm Ebw Fel yn anerch grŵp o ffiradon. Ond i newydd fynd hibo y picket line, adeg streic y glowyr oedd hi. John Rogers. Fe oedd wedi'n ngwaodd i fynd at yr offeiriad i siarad am waith cymorth Gristnogol a'r safiad oedd y bobl rheini'n gwneud, fel oedd hi'n digwydd ar y brosiect yn Sri Lanka. A mae John yn sefyll ar ei drad ac yn dweud, mae yna wers fanna i ni, medde fe, mae braidd yn hwyr nawr. Ddylen ni fod wedi mynd a sefyll ar glowyr na ar y picket line. Os nag o'n nhw'n dod ato ni, oedd dim byd yn hadael ni i fynd ati nhw. Oedd y disgyblion bachnadol ond ddim yn siŵr o'n nhw eisiau mynd. Iesu oedd eisiau mynd. A mae'r Iesu yna mynd i fynd ati a fi i fanne, dyn ni ddim eisiau mynd chwaith. Pen Rhys, mewn swydd yn y Coleg y Drindod, o'n i'n gyfrifol am ehangu mynediad. A ma'n ni'n penderfynu creu partneriaeth rhyngddo ni fel coleg ag Eglwys Llanfair Pen Rhys. Y gwaith aruthrol, nath John a Nora fanno. Ar gwaith aruthrol mae Sharon, gwrandwch ffrindiau, dyn ni ddim yn parchu Sharon hanner digon. Am y gwaith andros o bwysig, mae'r ferch yna'n ei gyflawni ar un o stadau anodda y Deyrnas Unedig. Be mae'n neud? Mae'n mynd i'r ochr draw i fod gyda y bobl di chi a fi ddim yn nabod nhw. Eithon ni fel eglwys mis Medi diwetha draw am ddiwrnod, ac oedd yn agoriad llygad. A maen nhw'n dod nôl i Beniel mewn pythefnos. A mae yna bach o excitement bod nhw'n dod draw. Ac ni'n mynd i gael picnic yn dilyn yr Oedfa. Maen nhw'n friodi ar y chwiorydd i ni. Ond bod chi'n edrych arnyn nhw, fyddwch chi'n gweud boes ar ochr draw yw'r hynna. Dwi'n hoff iawn o'r syniad o'r eglwys yma. Yr eglwys heb furied, the church without walls. Fel wedodd Jeff, ges i gyfle i fod yn gaplan, fel wedodd e, nid i'r fyddin, ond i'r heddlu. Y digwyddiad cyntaf oedd llyfryddiaeth April Jones ym Machynlleth. Nid fi yn gofyn a gai fynd, ond nhw'n gofyn, Tom, smot. Wyt ti mewn ffordd iddo draw? Mi oedd tîm ohono ni draw, rhyw 4 ohono ni, jyst i fod gyda'r heddweision, yn yr uffern hwnnw. Am hwn i doedd dim un ohono nhw yn gapelwyr nac yn eglwyswyr. Os rhywbeth falle bod na anffyddiwr neu ddau. Ond o'n nhw am i chi fod yno. Y sil cyntaf, wel, nos Sadwrn oedd hi, mae fi'n gofyn un o'r uwch swyddogion, beth am bore fori, meddwn ni, oedden ni'n mynd i gael gwasanaeth fer cyn maen nhw'n mynd mas i'r mynydde. Iawn, medde fe, gwych, iawn, gawn ni gwasanaeth. Wel, beth chi'n fodlon cymeryd rhan neu ddarllen, medde fe thoi. Beth ych chi am i fi ddarllen? Wel, darllenwch chi be bynnag ych chi moyn. Gai ddarllen emyn cariad. A wedes i, os ydych chi'n nabod eich Beibl cystal yna, wrth gwrs gewch chi. Drefnon ni fod yna gannwyll yn dod o Eglwys y Plwy, fod y mair yn mynd i gynnau'r gannwyll, a fydde'r
goleuni na gyda ni yn y tywyllwch. Ma oedd yn pennen i gyd. Noswaith ni, o'n i ddim yn ôl at y ferch, oedd Marlin wedi dod lan i Aberystwyth a dillad oherwydd o'n i wedi bod na ers dydd Iau. Oedd i tua 5 munud i 12 noswaith ni. O'n i ddim wedi mynd i gysgu, a meddwn ni, trato! Dwi ddim wedi diffodd y ganwll. Nes i nôl yn gynnar bore dydd Llun. Chi'n iawn? Oedd y ganwll yn dal yng Nghyn. Doedd neb yn yr gyfwng mawr yna wedi gweld hi'n dda i ddiffodd y golau. Oedd y golau'n bwysig iddyn nhw yn y tywyllwch. Profiadau. A lle feddwl am gyfaill arall oedd e'n. Gath e newyddion rhwg o rannu gyflwr iechyd. Fes i gydag e'n wythnosol dros gyfnog o ryw 7 mis. Rhyw 2 wythnos cyn fe huno, medde fe wrtho i, Tom, medde fe, deri a pisn o bapur da ti tro nesa ti'n dod. Wi am drefnu'n angladd. O, bachgen, meddwn ni, dim byd fel na mynd i ddigwydd. Wi'n gwybod y sgôr. Reit. Drefnon i'r angladd. Mewn rhyw bythefnos, falle... mewn wythnos wedyn. Bythefnos wedyn, sori. Ges i weld e, oedd e'n gorwedd ar y soffa. Oedd i gorff bach i wedi mynd fel yna. A wydych chi, beth o'n i o'n i'n mhell yn 70au tipyn. A oedd neb wedi gofyn y cwestiwn hyn i fi eriod. Neb o fewn muriau capel ac eglwys. Tom, medde fe, what will the end be like? O'n i ar y menglini wrth i ochr ar y seti. What will the end be like? Ac o'n i'n gwybod hyn, chi'n gweld, o'n i'n naws gwell o malu geiriau, dweud, paid a becso ddaw'r arglwydd ar gefen ceffil gwyn a dy glidod i bant. Nonsens fydde siarad yr iaith na age. Oherwydd oedd yn ddyn a'i 2 drod ar y ddeiar. Ac o'r un, pidwch yn gofyn i fi o ble, mae fi'n gofyn iddo fe, gyfaill medden ni, wyt ti'n cofio gael dy eni? Nadw. Wel, oedd eisiau'n brofiad ofnadw bod ni ddim ond yn gallu'r cofio. Yn y dŵr am ryw 9 mis, diogelwch popeth yn grand, ac yn sydyn reit mae corff y fam yn dweud, mas o ma. Dim nes ti'r bôn. Wyt ti'n cofio'r ofn? Gwranda i am bach, medden ni, mae'r beth yn gweithio i pan daw'r amser. Bydd di'n teimlo dim, bydd di'n cofio dim. Hanner 4 pnawn oedd hi. Oedd hi yn marw tua 2 gloch y bore. Ond medde fe wrthai, Tom, a gwein fawr ar y wyneb. Diolch am na. Be wy'n dra gweud, chymod, ffrindiau yw. Mae'r iaith... Chi'n credu bob gair ych chi'n ganu? Odych chi'n deall pob gair ych chi'n ganu? Dyn ni ddim, ydyn ni. Yn ni canu nhw yn yn cyfer. Yn ni, dechrau canmol, mae rhaid ni wylio hwnna. Beth yw'r iaith? Beth yw'r neges? Sut yn gyfathrebu? Pan o'n i yn adran grefydd BBX, gath rhain o'ch chi wahoddiad, gwych iawn. Ond o'n i'n gweud wrth gwahodd gweinidogion, gwrandwch boes, bod chi'n ffatalu am yr amser yma, fe gostau fe ffortiwn i'r eglwys, manteisiwch ar y cyfle i gyfathrebu mewn dull newyddus. Ti'n cynrychu hefyd?
Mae'n teisio ar y cyfle i daflu'r abwyd mor bell ag y gallwch yn y gobeith y daliwch i rhywbeth. Beth o'ch chi'n cael nôl oedd yr hym sandwich fach na. O'n nhw'n newid y fflifr. Ond sandwich oedd hi. Sut i ni'n cyfathrebu ar byd na gwedwch? Sut i ni'n gallu mynd, sut allwn ni fynd i'r ochr draw i drafod gyda'r bobl na, i ni gyflwyno'n hunain fel bobl gall sy'n hwyrol, sydd yn gwybod rhywbeth am y byd maen nhw'n byw ynddo fe. Le mae Mr. Rhys Myna nath ddyfynnu Brwgyman yn dyfennu newydd farw. Yeah? Yn ei lyfr The Prophetic Imagination, chi deitl gwych, The Prophetic Imagination, y dychymig proffwydol yna. Os oes angen unrhyw beth arno ni fel cenedl ar hyn o bryd, mae angen dychymig proffwydol arno ni. Wedi gyfieithu be fel un mae'n darllen. Tasg proffwydol o'r eglwys ydy cyhoeddi gwirionedd mewn cymdeithas sydd yn byw ar ledrith. I ylaru mewn cymdeithas sydd yn ymarfer negyddiaeth. Ac i fynegu gobaith i gymdeithas sydd yn byw mewn byd yn llawn o anobaith. Tipyn o dasg. Mae rhaid i ni wybod yn dos a pwy dyn ni'n siarad â. Dyfrig Rhys, dyfynu chi dyfrig. Pwt yn y tist oedd hwn i ddangos bod fi'n derbyn ac yn darllen y tisg. Adran cenhadaeth ar eglwys fi deang, un o'r pethau mwyaf calonogol o'n i'n darllen y gweud y gwir yn y rhifin arbennig hwnnw. Cafwyd trafod medde ti, trafod brwd ar y mater sef cenhadaeth ein cyfle. Cafwyd trafodaeth frwd gan weld yr angen i'r eglwysi am gysylltu â'i cymunedau a dod i berthynas â phobl sydd y tu allan i gylch ei gweithgaredd yn arferol, a meddwl hefyd am bartneriaethau gyda mudiadau sydd yn gweithio eisoes yn y gymuned ac er ei lles. Gystal â dweud, di ni ddim wedi dechrau to, wy'n gobeithio yn y beth o ti'n tra dweud, achos mae fe'n gyfle i ni ddechrau. Gan gymaint egni'r drafodaeth penderfynwyd galw cyfarfod rhithiol buan i geisio daiaru'r trafodaethau mewn modd fydd yn ysgogi'n eglwysi ni i weld i cyfle cenhadol. Rhwch man eto, the gospel, medda fe, is a very dangerous idea. Na chi ffordd neis ei gweud i. The gospel is a very dangerous idea. We have to see how much of that dangerous idea we can perform in our own lives. There is nothing innocuous or safe about the gospel. Jesus did not get crucified because he was a nice man. Gofiwch chi ddim byd, cofiwch hwnna. Oedd yn ei aelod yn dod, o'n i'n siôn dy John William dros def yna gyne. Oedd hi'n aelod hyfryd iawn yn Methania Tymble. A fi'n cofio Alun Page, y ddiwedd yr Alun Page wedi pregethu mewn cwrdd pregethu ar Bnawn Sul. Ac oedd wedi tynnu'r stops mas i gyd, a fi'n siŵr i ni'n cael tair pregeth mewn un. Cymryd y teip o pregeth cwrdd y mawr? A Mrs Jones dod mlaen at ei handbag. Oedd hi'n dod mlaen. Jew, Evans, na chi bregeth? Wel, ie, Mrs Jones. Cofiwch, wedodd hi, ddeallu sydd ddim cwarter o beth wedodd e. Cyfathrebu. Sut i ni'n mynd i gysylltu ar ochr draw? Gwrando, ffrind, falle ddod nhw ddim ata ti, cofia. Falle fydden nhw'n barod i ddod. Pwy am yn ôl at R.G. Berry, mlaen yn y stori yna, mae fe'n dyfynnu pwt arall o ddyddiadur yr hen weinidog. Pam yr wyf heno medde fe'n hen wr, yn cofio Roland wrth y bad, fel gelwyd ef gennym ni'r plant. Ef yn rhwyfau dros yr afon yn ei fad, am nad oedd pont yno. Preswyliau ef yr ochr draw, a'n unain gweiddi arno
o'r ochr hon, ond tair weiddi, ni chroesau Roland wrth y bad ar noson arw. Beth yw'r emyn, nid ar fore hafddydd tawel, gwelwyd Iesu'n rhodio'r don, ond ar noson o gyfyngder pan oedd pryder, dan bob bron. Oedd Roland ddim yn fodlon mynd, ond mae'r Iesu yn fodlon. Chi'n gyfarwydd â gwaith Les Nelson yn y Saesneg and the Lord said go. Ac medde'r arglwydd dos, a tebais yna, pwy fi? Ac meddai anta ti. A meddwn ni, ond dydw ddim dydw ddim yn barod eto. Dwi'n disgwyl cwmni. Fedrai ddim gadael y plant. Ac wyt ti'n gwybod nad oes na neb i gymeryd fy lle. Ac meddai'r arglwydd. Ti'n creu esgusodion. A lle farodd yr arglwydd unwaith to, dos! Ac debais, dydw ddim am fynd. Dywedodd yr arglwydd, ni ofynes i ti a oedd y ti am fynd. Ymatebais yna drwy ddweud, gwrando, dwi ddim y math yna o berson ti'n gweld, i fod yn rhan o unrhyw densiwn, cynnwr fy nghydfod, a pheth arall. Fydde'r teulu co ddim yn cymeradwyo hynny chwaith. A gwrando arglwydd, beth ti'n feddwl fydde'r cymdogion yn ei feddwl? Medda'r arglwydd, paid â siarad lol. Ar drydydd waith gorchmynodd yr arglwydd dos, ac atebais yna, os rhaid i mi fynd. A gofynodd yn tai, o wyt ti'n fy ngharu i? A tebais, gwrando, mae arnaf ofn, mae bobl yn y bydd bobl yn fy ngysau ac yn cefnu arnau. Ac ni allaf wynebu hyn ar fy mhen fy hun. Ac meddai'r arglwydd, ble rwy ti'n credu bydda i te? Ac meddai'r arglwydd dos. Ac ochneidias yna gan dweud, wele fi, anfon fi. Mae am i ti a fi hyn o ma i fynd i'r ochr draw. Iath Iasmin yn dwyn i'r ochr draw prynawn ma. I ganol uffern Gaza. Do'n i ddim yn gyffyrddus no ni. Yn rannol am nad o'n i'n deall y stori'n llawn. Ond dim ond drwy glosio at Iasmins y byd yma. Yn Gaza, yn Abertawe, yng Nghaerfyrddin, yn Aberystwyth, Mangor. Dawn ni ddeall y sefyllfa, deall yr iaith, a chyfathrebu mewn ffordd briodol. Debl yw Rhys Nicholas, sydd yn mynd i'n gollwng ni heno. Yn mynd i ganu yr emyn. Pan ges i'n ordinio Methania'r Tymbl, ofynes i Aneurin Oliver a gylen ni ganu tydi o wnaeth y wirth o Gristfab Diw. A medden nhw, mae'n ddierth, allwn ni byth a'i chanu. John Stewart Roberts yn weinidog yn siomedig. Ond mae wedi bod yn rhwnt R.G. Berry a W. Rhys Nicholas. Dwi yn llawer yng Nghalon wedi cael modd i fyw wrth i wasanaethu. Tydi a wnaeth y wirth o Gristfab Diw, tydi a roddais dim i flas ar fyw.
Bydded i ddiw'r tad sy'n dyrchafu'r gostyngedig, Iesu Grist, mab Mair, mawl yr hwn sy'n dymchwel y cedyrn, a'r ysbryd glân sy'n chwalu pob rhwystyr, gan wneud pob gŵr a phob graig yn blentyn i ddiw, ein bendithio a'n cadw ni. Y dydd hwn a hyd byth. Amen.